Idol John, go ahead. Impaganat Geta ti City Environment and Natural Resources Office iti panagusara ti kubiertos kaspaset ti panakalimiter iti panagusar ti plastic nang nangruna itaan na uso dagiti picnic when no outings. Sigun kini Miss Mylene Isabel Pascual at ti Senro Officer iti Syudad ti Lawag nasayat nga usaren dagiti kubiertos no may dasig kadagiti disposable plastic. Inay na malaksid ti rayta ket naiget pa nga kampanyada ti no food waste makainayon daytoy iti kinabara ti panawen tada iti maparnoy na agas. Kasi man ti panangilawlawaga ti Senro Officer. Teko na tayo nga no to single-use plastic. No makausar da iti kubiertos na saysayaan. No gusar da ti plastic nga mabalin iti styrofoam. No mabalin agbalon da kutsara da tinidor da tapno nante nga gususan. Kende teko na tayo nga matiti plastic na kutsara tinidor no mabalin da ti wooden. Ken napimbintas manin apong talaga nga itugot daw talaga ti kubiertos ta mainawa. So definitely ante nga iti advocate tayo no food waste. Kasi no may cut day waste yan ti plastic when no anyaman ang aw nagpagsir. In the first place, ang conserve da, activate da. Kasi, alakit no, ado ti in order da, mabalinda nga ipanyan ti ipakanti aso, pusa, kasi na makakuha. And definitely, bagate ka di turista nga, bring your own bottle, bring your own eco bag, and bring your own bin. Then kagpipiknik apo, yan the beach, bring your own kubierto, saan nga disposable, ta masyado tayo nga ginaw. Way of one way ma-conserve ayun no saan salwadan nga 1 liter edi ko natin yung agusar kay men tipinggan nyo ginagkatang yung tapinggan tapos ikinagsares masadot kay nga na when no anahanapit din imasmet lang nga mga apo iti kutsara nga may nawan can take plate nga may nawan so pwede man din apo iti iring tayo o sa rin yung takubiertos yo agit na kayo hanggang unay yan ti ko natin single use na plastic can dito pag-inuman. So, bring your BYOB, BYOB lawag, bring your own bottle, bring your own bin, bring your own bag. So, DJ ako ti, lalalo di kiti mapanyanta beach tayo. So, agan-anat kayo ako ngayon, DJ pinagan-anat kasama DJ ti free ng protector pa the environment. Tayo nga, because sinap na rumar kayo, DJ ti tubod. Tiya panagsarita ni Miss Mylene Isabel Pascual at tiya Senro Officer iti Syudad ti Lawag. Thank you so much Ate Ma. So ket na sa required amin digitoy Idol John ada tianan or reminder only? A reminder Idol Bernard ngam ti BYOB at talaga nga mandatoryo meten iti City Hall Idol Bernard. Yeah, mangitugot da tapno saan da ka gusto sa iti plastic dita anan taolat plastikan kasay. Idol Bernard. Maminado ka ba kanyak tata Idol John habang nga umas asideg dito basing kawil ti politika dito Ilocos Norte nangangrot lawag ket maangot mo la plastikan. Ada okay alright now ada linteg dito Lawag City Oplan Dalos Ordinance ba DJ kaslakas jay anti-littering law here in Lawag City which is it was implemented in the past administration ket ano na ganan na-get dito Idol Joan awanti agbagi basura dito full segregation kada isam aminen dapat digiti natiltiliw may panggep ti saan nga pa naka-plastar digiti basura Idol Joan ken digiti paragusan plastic Adda digitay na warningan Idol Bernard na malagi mo ket adda ti segregation talaga nga may pagpatungpal kadigiti barbarangay no saan nga ma-segregate digiti basurahan nga kolektaren digiti garbage collector ket adda digitay ma-monitor da yung manda kadigiti barangay ni barangay mapanamiten i-check i-verify no siya sino nga pamilya when kin balay digiti nga basura no mabagbagaan da tapos sila pag-comply so DJ ma-warningan da Idol Bernard ngam DJ panang multa so far ket awampay deti nasampulan Idol Bernard nga nai-report nga updatean to yung tulaeng baka dadagiti saan nga nagtungpal kadagiti mununan nga warnings baka no na multada na Idol Bernard. So nga ro nakadado nga warnings dumakata saan mo nga ana na ganan masursurot lata digiti
ibagbaga itibiyang ti lokal gobyerno, Idol Joan. Owen, mapakpakawan latamot ti. Supay, pakawanan to manan to, madam-daman, arami. Kasama mo lang dito, basol ti tao, iti iti nabaw ti daga. Kumpisar, ito madam-dama, agaramid to malan. Isang tumulat ti kumpisar na. Osto? Owen, Idol. Ket awan nagbaliwan na Isang tumulat nga iso ti basol, ti tunggal maysa. Ano kas pagarigan? Paulit-ulit lang repeating offenses ket walang nagbago kapag ganon. So nga masapol nga datay amin ket suruten tayo detoy at detoy iti kita nyo mat epekto ti aglawlaw di ngamin Idol Joan. Basura panagpuor ti dakaad ado nga puor apay nga ta ti Ilocos no ti kat saan nga saan da makikita digito nga bambanag adalat ti agpupuor iti plastic adalat ti agpupuor iti titila adda agpapaasok kaday sam aminen bawal kunada ket awan mo't agtiliw tama iso pa Idol Bernard tapos tatan agririt ka nakapupodot nakabarbarat lubungen kaday sam aminen no look at aglawlaw isot kinayat yu deta pinutid yu digiti nakapimpintas nga kayo ti Ilocos Norte pinatakdiran yu ti nakad-ado nga windmills, nakad-ado nga solar panels, and so on and so forth. Karigito'y probinsya tayo. Di ba kung ni Pag-asa, Idol John, if you could remember, areas with less trees na are hotter than with trees. Kuna na, di ba? Oh, that's science already. Isot ka po na no apay, nga iti sentro, like for example in Lawag, kat nakabarbara, kat manulang mutikayo ngamin dito, correct? And in Batak City, kunada, iso nga agduma pa iti temperatura ti Lawag and Batak, kat nakarkaro man ijay Batak, kat nalawlawa ti, naganan, ti range na ijay nga open nga manulang ti kayo kas jay ti naganan iso nga adati nang ato temperatura ti Batak dasan unay yan ta pagudpod look at pagudpod Adams sige ta pumaamianan di amen sa balit temperatura da sa jay correct nalamlami is na ang angin because they still have a lot of trees iti yan tayo dito puma sentro ken puma south ket agpukpukan da agapo ka digiti mga projects nga maipatpatakder nang nangruna iti solar panels. Tama ba ako doon, Idol Joan? When Idol Bernard, industrialization. Industrialization, kunada, that is for the development, but kagidan iti development nga makungkuna, may sakripisyo met iti aglawlaw. Correct? When? Kaya, wag tayong magreklamo sa global warming, wag tayong magreklamo sa mga effects ng environment that we have extreme heat like this one, and then makapaspasar tayo pa iti nakadado pa nga didigray. So nga, kararag tayo, but kabinulig iti panagkararag, iti panagaramid, iti kinasayat, iti aglawlaw. Amen. Okay, go ahead, Idol Joan. Damag iti Senro, Kadwarte 99.5 Bars ng Tawag, Idol John 15.